pemirsa, ketemu lagi dengan saya Fajar di Palangkaraya, tepatnya di Temanggung Tengah, tepatnya lagi di bawah jembatan Kahayan. Sore kali ini kita akan jalan-jalan wisata susur sungai bersama Sadar Wisata. Ayo kita jalan. Haga
sungai di bawah jembatan Kahayan, tepatnya di pelabuhan Tugu Gubernur bersama saudara wisata. Maju lewu, maju utuh, akan ditahan dia. Ayo kita membangun, ayo kita mahagalewu, membangun mahagalewu. Yo ada malah sirip ya. Neraskeun gitu. Neraskeun ieu pun aki keahlianna. Nya ari ka Citarum da memang tia alit kan sok dicacana ku pun aki. Terus janten asa kabumi nyalira ka Citarum teh. Naikna ti ditu nya. Kapungkur mah bapak kantos ngalaman kenging di juru jembatan Sasak Gelis didinya kapungkur kan aya tangkal gempol kapungkur kantos didinya kenging sanes sakali dua kali emang sering kantos malah ngengingkeun anu dugikeun ka ageungna 15 kilo kancera didinya. Upami kapungkur mah tiasa diandalkeun abdi oge dugikeun teh kasarna mah maraban anak pamajikan teh estuning ku hasil ngalalauk gitu. Sapertosna dina lauk kan rupi-rupi lauk jarah teh nu disebatkeun lauk Citarum asli teh sapertosna kancra, sengal, brod, betrik, bogo, beureu mata. Udang alit, udang ageng ayahnya, jatun kekelnya, dan aralitna ayah di Citarum buah nilem, ya gege-gengeheknya baheulanya. Nah, lauk emas, santara lauk di Citarum ayah. Ari kapungkur mah seueur lauk mah gitu kapungkur mah. Enten bebas sama seperti di balong. Kapungkur mah lauk nilem seperti sampal, nya lauk emas, jair, gabus, seur, nanti main lele, nya istilahnya mah segala macam lauk, aya hari rup. Ari bapak mah suka damelan lauk, manganteran, kasihan sangu ka bapak. Nah, uih nyenak lauk, keras lauk na diical, cuma dagangkeun. Ai bapak mah di Citarum, we bobo, ngadamelan lauk. Lauk nage lauk lele, gabus, hampal. Terus naon aya lauk pang saena teh. Badar disebut. Lauk badar pang agungna. Sisitna ge arageun. Pun bapak tah nu tukang ngalauk. Nya jalana di seueur kecerik naon oge pun bapak. Tunggu wadahna. Biasa dianggo nyuci gitunya keluarga teh dianggo malihan mah upami ageng cai ieu laukna aya upami teu aya cai nuju kieu tah nuju teu hujan terus ngadamel sumur di nya ngadamel lolombangan di alaan caina kanggo eut biasa ngisikan biasa hibah gitu. Abdi oge atuh keur alit istilahna mah erek sakola teh lain mani di sumur. Citarum kejeburan teh kahirupan teh istilahna di Citarum. Ti mimiti ngala melut nepikeun ka ngala keuyeup. Enak mah nilem jatun atau di sadeueur kapungkur mah. Malam kaulinan teh di Citarum we sadayana teh ngalakeuyeup, ngalauk, tara liar ka darat ya teh di Citarum we jiga teh da seueur kitu cocokanana gitu mun lauk si Citarum da katingal lauk mas teh kikituana teh. Waktu saya kecil juga masih suka berenang di sini sambil berwudu. Geus normal model baheula mah mun poe minggu yo jelema
anu mancing di mana. Lauk ararageng teh sok kalaluan teh model kancra jeung eta teh ka dieu datangna. Tadi dieu teh dapuran awi sagulung, dua gulung di ditu. Ka ditu we haur, ka ditu teh bangsa waru sareng cangkring. Tuh cangkring na masih kena aya. Masih kena aya teh eta. Masih kena aya nu asli na keneh ieu teh cangkring waleueuna teh kai Citarum. Saya teh aya kapungkur oge di dina pengkolan Cikapundung Lampung ti ieu ageungna. Memang anu kararieu kapungkur mah seueurna teh cangkring sareng waru. Tah ayeuna kantun nya teh hiji deui ieu minangka kai bubunna mah. Rame kapungkur mah. Selalu lintas kapungkur mah. Batak, ke Kesik. Bangsa Batak, Kesik kan tiasa ngadaramel ti Citarum Kesik oge. Tah moda kapungkur moda parahu gede sing kalalayang ka dieu ka kitu ka dieu anu narikan barang kapungkur kan seueur kenteng di dieu nya. Nari kenteng teh. Kana eta we, kana parahu. Caina tiasa kanggo ibak, kanggo leuit oge tiasa ngadamel sumur di dinya. Ente kang seperti ayeuna ngadamal jet pump teh komonya ageng biayana ngawa sumur pompa, sumur gali. Ayeuna upami bade masak naonan tiasa cai di dinya tina sumur eta teh. Margina caina istimewa. Ayeuna cobian. Cuman heula. Tah kapungkur mah ya urang lamun hayang eta kan teh ukur kieu tah janten ngadamel kokombongan. Tah ayeuna mah bujang-bujang kok tiasa ngadamel kokombongan. Ayeuna mah ku kaayaan tuh ngagali na ge geus pabeunit jeung plastik teh kumaha kitu. Lamun ieu teh di dayeuh kolot lamun kaayaan halodo teh kieu carana nyieun kokombongan. Ieu teh cai ieu teh eukeur nyeuseuh kanggo ngisikan, kanggo eueut. Biasa ieu mah seolah-olah tos kasaring gitu. Dari kangge ibak mah tiasa langsung ti Citarumna. Dan ieu mah khusus lamun urang hayang keur halodo terak-terakan keur hese cai. Janten teu kudu disaring, teu kudu naon da tos teu ai kapungkur mah henteu bau, henteu naon gitu. Herang we si cai teh. Deparmasna tiasa langsung dieueut di daerah mana seumpama abdi ngarit poho teu mawa cai ti imah sak nyadama we heula kokobakan eta kombongan teh leguk kayak ditiru ku daun cau. Ini adalah sumber mata air yang utama yang mengalir ke Sungai Citarum. Dulu di sini ada 7 mata air, cuman karena persoalan daur hidrologis yang sudah tidak berfungsi, maka 3 mata air yang masih mengalir. Sementara yang 4-nya lagi sudah tidak mengalir. Sungai Citarum dari hulu sana, daerah Santi di Bandung, itu dalam alirannya itu ada 3 waduk. Di atas itu ada Waduk Saguling, kemudian yang di tengah itu ada Waduk Cirata, dan terakhir yang di bawah itu Waduk Jatiluhur. Setelah Jatiluhur, di Bendung Curug dibagi menjadi 3. Yang ke arah barat itu wilayah Kabupaten Bekasi, sampai ke ujungnya untuk air baku di wilayah sebagian DKI Jakarta. Nah, sisanya itu turun ke arah sini, itu yang dibendung di Walahar ini dengan luas areal pengairan kurang lebih 103.000 hektar.
selanjutnya yang ke arah sebelah sana itu nanti kembali ke aliran Citarum yang bermuara di daerah Bekasi, Muara Gembong, kembali ke laut. Di Waduk Saguling ini, air ini digunakan oleh pembangkit PLTA untuk menghasilkan listrik yang disuplai ke sistem Jawa Bali dengan kapasitas sebesar 700 MW. Apabila air ini telah digunakan oleh PLTA Saguling, selanjutnya akan digunakan oleh PLTA Cirata. Cascading yang ketiga digunakan oleh Otoritas Jatiluhur. Otoritas Jatiluhur juga menggunakan air ini untuk pembangkit listrik, serta digunakan juga nantinya untuk penggunaan air di daerah Jakarta dan sekitarnya, kurang lebih menyuplai sekitar 80% kebutuhan air di Jakarta. Pemakaian industri seperti di PLTA, air ini kami gunakan sebagai media untuk memutar turbin, sehingga kemudian bisa mengalirkan listrik melalui generator. Tentunya di peralatan PLTA kami juga menggunakan air ini sebagai pendingin generator. Nah, permasalahan kualitas air ini yang penuh dengan limbah mengakibatkan cooler atau sistem pendingin generator kami itu cepat kotor karena adanya sedimen-sedimen dan limbah-limbah ini. Dampak lainnya adalah material cooler ini juga menjadi lebih mudah terkena korosi, sehingga kami juga harus lebih sering untuk melakukan penggantian. Kalau yang dirugikan akhirnya berpengaruh ke harga jual listrik juga. Saguling ini dari sistem kelistrikan yang ada di Jawa Bali ini merupakan pemasok pertama apabila terjadi gangguan blackout di Jawa Bali. Jadi apabila terjadi gangguan kelistrikan di Jawa Bali, yang bisa untuk melakukan recovery pertama dalam waktu cepat kurang lebih 15 menit itu dari PLTA Saguling. Dari hasil pantauan terakhir itu menunjukkan kualitas air Citarum ini sudah masuk ke dalam kategori D. Artinya di kategori D ini air ini hanya layak digunakan untuk pemakaian industri saja. Tidak layak lagi digunakan untuk konsumsi, tidak layak lagi digunakan untuk usaha perikanan. Nah, sekarang dengan kondisi lingkungan perairan waduk yang sudah semakin tercemar, nah, akibatnya biaya pakannya menjadi lebih mahal, sementara pertumbuhan dagingnya menjadi sedikit begitu. Itulah sebabnya jumlah petani keramba apung di Saguling itu semakin lama semakin menyusut, semakin sedikit, bisa dilihat secara fisik di lapangan, dan pindah ke Cirata dan Jatiluhur. Oh, kadian rek nyokot tutanginasna gila. Oh, urang panen atuh ayeuna lelena. Panen. Bedakeun cabe ya teh. Lele teh. Kumaha gas wae tuh yan Pokoan. Eta teh lain songsong tabung gas. Alhamdulillah. Mas Bang udah macan ieu datang. Aya we. Da cacing eueuh langsung. Ayeuna teh moal lele ieu teh. Parah. Kosong pisan itu. Ya nabur lebar karek kapinten. Ieu gaya di naburkeun mah paling nu udah 2 heula yang ieu ku kajar meureunna. Ieu sama sabaraha minimal ieu na. Emer nih. Sip. Ente cicing mundur ka itu mundur. Ini maksudnya. Nah, berat ya. Batu. Oh, banyak jajan.
Maaf ya cak hadiah kene wae. Ayo jangan bedah kenal mana sakok. Ini asap rotan. Heeh. Cuma teh panen ha bisa ada kadieu ada kan rada katuh tiga ini ini. Kadieu heula mending ieu. Ieu. Layar mampu kaki ah mood pisan CS eta mah. Heeh. Ada geus tuh. Aja dulu kolam palingnya. Ya udah kita dijual ya. Langsung ada itu aja panen itu. Bagus, sehat, mantap. Ini ya 50 ayo. Target ya. Hei, 20 aja. 20. Kasih lah. Pepang yang akan kita itu bisa dianekeun mata leletnya. Ayeuna kumaha ya hasil panen teh dinya Karek beres ngajaringan bieu teh karek dibangkat leuna ge. Oh gitu. Ari carita mah 3 motor gaya. Bet panennya 3 motor. Kabehna sakumaha eta? 100 salawe tina 7 terpal. Tina 7 terpal teh biasa mah minimal 30 saterpal. Jiwa anu eueuh eta napi kurang gede. Ah, kurang gede CS. Heeh, kumaha tuh ieu teh? Hasil panen goreng wae teh kumaha ya? Masalah cacing tah daya deui. Akibat Citarum ka limbahan limbahan pabrik. Pang-pang nama. Nah, eta teh kumaha itu situasi eta teh Citarum teh. Sedih ngaina oge. Anu tadina cacing di dinya enggak gimpal kana gitu ciga lain cai. Sama ayeuna kan limbah kan asupna ka Citararum. Nya. Cai anu hejo. Ya hejo ya cai teh. Tadi hideung. Teu nu hiji deui beureum. Ciga pancawarna cai teh ieu mah ya. Ayeuna warungan Citarum teh beda jeung baheula. Campur heeh. Sok dek dicobaan di dieu haynya ho. Deet. Oh, jauh hatinya. Cai eueuh ayeuna mah. Tuh, hideung deui eta teh. Hideung deui cai teh. Ya justru gitu tah solusi ngalah cacing teh. Mikiran Citarum jadi kitu teh kudu jadi jauh ku ablang-ablengan ngalah cacing jadi dieu teh. Nepikeun ka Garut. Nepi kitu ka Garut? Ka Garut. Ngalah cacing teh. Eta bau cina. Weh, hidung lecek. Tong diomongkeun di masalah bauna ari ngaran-ngaran cemaran pabrik atuh. Sagala aya di dinya. Bau 7 rupa eta mah kurang kene. 7 rupa kaida. Ku bau-bauna. Ku bau-bauna. Cemaran ti pabrik. Kita di tengahna teh pabrik naon wae? Atuh macem-macem pabrik teh. Penyucian benang-benang teh atuh nyelep teh. Pan benang mah kabeh di mana-mana bodas tah sok. Bodas lah tadi da asal mah bodas, ieu bodas tah. Da kuna ku obat teh jadi kieu teh pan dicelep teh ya. Merah, kuning, hijau, biru teh asli Citarum teh. Ai pelangi kan di langit. Ieu mana Citarum? Kadang kieu eta aya bangsa ning kehidupan lauk-lauk itu aya eta. Op atuh. Naon op teh? Pere. Op teh wateun paeh eta lauk. Tah entong-entong lauk. Cacing kan pugu anu kehidupan dina cai kotornya kotor kan. Moal mungkin ayeuna cai bersih aya cacing sutraan. Op di cacing ge. Op. Cacing paeh gitu. Paeh gitu. Heeh, itu paeh kitu lain op ieu mah. Ustad dina ayana ge cacingnya, dina ayana ge cacing di Citarum lamun diparabkeun jadi akibat mah keur naon? Bener teu? Ayeuna aya bogo hijieun dawa cicitan. Oh, enak. Kapungkur cicitna teh. Kanu bogo ge kadang-kadang sok ieu jadi teh si lauknya jadi mah borok budug gitu.
Buduk iya baru duk dia teh tinggal anu masakana cara jalmi mah kitu barorok kitu lah. Borok kitu cara jalmi mah. Basa nuju panas tarik pisan. Iya teh si lauk teh ngabring jadi itu teh para rae pan ieu teh berkuring cing baru diuk. Lauk sapo geus teu kiateun. Coba mangga diukus air teh naik simpan dinya. Efek terawas gitu. Terawas bau ieu bau minyak tanah. Pan teh dinya teh limbahna teh gorong-gorong. Aya lain mah teh aya lauk, teh aya harmis kitunya. Tuangan kanggo bangsa rakyat teh kitu teh aya. Cingawitan 87. Tah anu parahna pisan ayeuna Cingawitan 2002 nu parahna pisan anu pangparahna aya 87 sih masih keneh gitu henteu sabaraha teuing henteu parah gitu nya lauk masih keneh tiasa begitu ayeuna diala ayeuna digoreng masih keneh raos sok aya sekali-kali ge nu ngamang di Citarum eta teh ku teu kiatna ku limbah. Tah ayeuna mah tos teu aya anu lauk Citarum nu aslina teh sapertos aya kancra, sengal, brod, betrik, bogo, beureu mata. Da ayeuna mah sesah hoyong lauk anu kapungkur. Betrik oge tos teu aya. Jarang gitu. Aya sih aya keneh hiji dua. Kapungkur mah nuju seueur keneh bangsa waru, buah konang, tangkaloa, sok aya keneh. Ieu caina kaayaan tos kotor pisan. Nya kenging disebatkeun 75% mah lauk tos hampir musnah di Citarum teh. Nya ari aya mah si aya keneh namun sadinten teh ukur keng 2 siki paling ageng. Ukur 3 ramo bari ngalalentuk ka dina parahu teh. Da ku teu aya teh laukna aya kapungkur mah pan pami eta teh langsung lungsur langsung rungkuk teu kedah diantosan heula ngulibakna lauk. Sabab ari kapungkur mah setiap ngarungkuk teh pasti gitu pami hoyong lauk teh. Tapi ku ayeuna bujang-bujang kanggo icaleun kangge tuangan oge kedah disimpen heula kitu ge upami kaleresan aya anu harirup nya upami para rakyat mah dina koja nya dibuang we tah janten nemu bajir di dinya kumaha hanya limbah-limbah ayeuna nu teu kedah disebatkeun tangtos pada terang gitu. Da ayeuna mah sesah hoyong lauk anu kapungkur. Ayeuna mah upami komo upami enjing-enjing nya bau eungap teh upami lungsur ararateul dugikeun ka ade ngaros ruksak awak teh ku ayana limbah eta teh bujang-bujang ku tiasa nyeusihan ku tiasa ibak lungsur sawaktos-waktos ari barang ala oge abdi boh ngalarongsokan boh eta tuh janten hasilna teh kieu hararideung etenan kana ieu teh tena ieu teh ateul itu pamitos janten teh gitu kayak eten keun puguh dina ieu mah gitu cai eta nu bau teu kiat teh kana padaharan teh aku mau makannya kieu lebat ieu penaman gitu mah teh ka amseu teuing ka bumi
mama nuju bogo tuh aduh seuna. Bapak malah mau pamit teh jam 5, teh donggap limbah. Ahmad baru dak sesek. Baru dak asin teh kuat bapak mah ieu sesek. Itu dah ngaganggu atuh sesek, gatal-gatal. Rumah penuh sama badan. Kan saya mandi Langsung apa aja dari dimasukin ke sumur surut, sana, nggak pipanya. pakai itu saringan, langsung saya mandi, cuci piring, cuci baju dari sana, nggak ada air lagi yang bersih, cuma dari sumur doang. Gosok gigi ya di sana dari sumur. Tuh kena kaki sekarang. Ini udah menahun kan, bukan sebulan 2 bulan. Udah setahun lebih. Ya. Sembuh itu tuh segitu tuh. Waktu dulu mah kena badan semua. Sekarang mah cuma ini sama kaki. Kaki baru tuh, baru kemarin gatal lagi. Air sungai Ciwalengka ini sejak saya lahir udah dipakai oleh kebutuhan masyarakat, diantaranya mandi, cuci, dan sebagainya. Dari dulu sampai sekarang fungsinya masih sama, cuman bedanya dulu belum keluar air limbah, sekarang udah keluar air limbah. Karena masyarakat tidak adanya sarana air bersih, maka air yang sudah terkena limbah ini dipakai oleh warga. Di sini ada berapa ya? 4 pabrik yang ngeluarin limbah. Itu yang ngeluarin limbah, yang kena dampaknya ke masyarakat itu limbahnya. Upami herang teh sakieu apa inten herangna teh? Nggak pernah jernih, cuman segini. Ini pipanisasi buat ke warga. Ada bak kontrol untuk pipanisasi air ini. Bak kontrolnya segini nggak keruh, agak bening. Biasanya merah, hitam gelap biasanya. Kalau segini mah mendingan, segini mah. Terus ke sini. Ini hasil pipanisasi yang tadi kan. Yang tadi dari sungai. Karena kan tadi di bawah tadi debit airnya kurang. Nah, kalau ini melebihi sini. Nah, ini kan kalau airnya penuh ke sini. Langsung ke sumur. Cukup ijuk segitu penyaringannya. Nah, ini hasil air sumurnya. Cuci piring, cuci pakaian, mandi sama di sini. Gosok gigi, mandi. Dari mana lagi? Nggak ada lagi air. Soal ini yang dipakai. Nyawa di dewa nya kita pami musim-musimannya pami menuju sumseur cai banjir nya tah cai hidung tah terus karena kulit teh ateul kembali obat ke arawas di naon di kagaru di baluran heula ku proses minyak gosok ku panas kakarak ieun teu ateul kadang-kadang ku jahe pami teu aya mah dibalurkeun nya di kan ulah atul teh ya. Saya karosnya bade obo karosnya teh. Kakesangan atul deui. Sareng kana pare teh lambat. Teu tiasa sarang jadi teh. Lambat gitu. Karena tos kieu tah. Tos jaranten kieu itu tah.
jantan parena teh karempes deui. Nah seueur saya limbah teh ya. CCTV ini melihat pembuangannya di sini kan. Dari dalam dia keluar tuh. Jadi siapapun yang meneliti atau melihat pengeluaran ini akan terjebak oleh CCTV. Bukan hanya CCTV aja, tapi banyak bangunan di atas untuk mengontrol kepada masyarakat yang ingin mengetahui sumber limbah itu. Jadi mereka pada berdiri di atas, kayak itu kamar-kamar khusus untuk melihat. Nggak kelihatan kan? Dikiranya ini yang pinggir benteng ya, benteng pabrik. Kalau ini pencemarannya. Di tahun 2000-an lah enak limbah kita ya. Kira-kira 10 menit sekali gentosnya, kadang ngalah hidung, sok beureum, kopi gitu nya. Aya koneng, rupe-rupe we eta. Dina sajam dek kana 5 kali langkung kadang kala teh. Sabab nu miceun limbahna teh seueur pisan itu. Sekali ditusuk pabrik kuku penting. Dicari di Balai Kambang, di Dangdur, kadieu sadaya nampung. Nyengat itu kami cocok teh. Nyengat kan itu terawas. Kau mau pami enjing-enjing nyoba cai panasnya ngebul gitu teh enjing mah. Teh aya anjing mah tiap pabrik teh subuh keneh pami cerita pas seueur-seueur. Ngebul ka dieu teras pa itu teh. Demi ka Citarum teh. Nah, jam genep kan terus mulai, bapak jam 5 mulai nyebrang kan teh, pas mulai biru, tuh merah, tadi nah hitam, sesek kamu tadi. Kadang nganggo ieu cara mana teh, masker mah teh itu, mah make sesek teh bapak nau kitu we. Enang mun magedan teh keluar di aya. Kerja bakti Pak namanya teh beres tuh, teko didarieukeun namanya teh keluar. Iya. Desa ini bagian suka maju. Ini pencemaran yang di lubang tadi teh, anu kopi coklat. Warna coklat. Coklat, cuman nggak sepekat kayak kemarin. Tapi ini karena tadi kan ada kerja bakti dari kecamatan, jadi tidak mengeluarkan kan tadi. Baru mengeluarkan tuh baru ini sekarang. Nah tambah sore tambah pekat dia. Air biasa tadi normal tadi. Nah tapi sekarang tambah pekat di sini, tambah kesini tambah pekat. Sebagian besar industri-industri yang ada di Kota Majalaya itu merupakan produksi tekstil yang diproduksi untuk kebutuhan ekspor. Industri tekstil banyak melakukan pelanggaran terkait pencemaran.
mereka pada umumnya punya IPAL, tapi tidak digunakan secara optimal. Jadi IPAL itu hanya formalitas belaka. Ketika ada sidak, IPAL itu dijalankan. Tapi ketika sidak tidak ada, maka air limbahnya digelontorkan tanpa melalui IPAL, langsung digelontorkan ke Sungai Citarum. Seperti kita katakan, seperti air ini, keabu-abuan ini adalah pencemaran dari industri pabrik. Seperti ya sekarang aja dilihat di air di sini. Ini air limbah ini. Oke, sekedap deh lah, sonten biasanya pada di maghrib lah. Dari maghrib itu pasti airnya ganti-ganti warnanya. Air merah, kuning, hijau, biru, ya ganti-ganti lah. Warnanya lain-lain gitu, kayak pelangi aja gimana, abangnya daerahnya daerah pelangi gitu. Jadi ya gitulah, termasuk itu airnya. Pelangi juga airnya kalau nanti mah. Mungkin sekarang yang lagi laku kayak yang hitam bikinnya gitu. Iya, ke Citarum dia ngalir na. Ngecek IPAL teh biasanya ku abdi ditaruskeun. Aya cing ngecek IPAL teh di mana ieu teh? Abdi teh di provinsi. Oh, di provinsi. Nya Pak tuh kayong abdi mah tong saukur istilahna mah saukur dicek terusan kenyataan anak kieu mah da percuma. Percuma banyak istilahna mah. Jadi entong saukur nyokot di Citarum, nyatarukeun ka pabrik tah pembuangan limbah di Majalayan ka dieu teh sisi pinggir Citarum. Kieu kanyataanna tah tong saukur kitu. Sok coba di istilahna mah kumaha carana sangkan ka miceun ka Citarum teh bersih. Entong saukur nyokot contohna hungkul bajeng teh dilaksanakeun manehna muntungan anggap pulang make ngetok ke manehna geus meureun kitu lamun ka pabrik teh mah saukur manehna keneangan duit hungkul ah ieu teh cai teh kotor ieu tinggal teh tapi ayeuna tos aya sorak abdi nyarios kitu terus ada teh aya teh 3 minggu kemudian teh yang ngalangkung bah kabungkur mah bisa seminggu sekali seminggu 2 kali kali teh. Citarum teh ngadan beuki parah. Matak lamun diantepkeun nepikeun kangke eueuh ketegasan ti pamarentah bisa-bisa hancur gitu Citarum. Sareng deui ayeuna mah Citarum teh tiasa dianggo naon-naon oge da caina kan hideung. Janten raya teh mah cai kakirangan teu aya gitu. Repot we ayeuna mah. Dan lapur ayeuna mah teu ka anggo cai Citarum mah. Musnah aya anu. Iya. Sadayana oge. Citarum itu bukan hanya aliran sungai, sepanjang aliran sungai sejauh 300 km ini dari Gunung Wayang sampai Muara Gembong, tapi juga adalah pusat peradaban. Salah satu buktinya di ujung Karawang ada kompleks percandian Batujaya yang begitu luas, begitu besar. Wilayahnya wilayah Tarumanegara. Pada zaman itu pemukiman ada di pinggir-pinggir tanggul. Mereka juga meminum dari aliran Sungai Citarum. Mandi, cuci, termasuk minum juga dari aliran Sungai Citarum. Pada zaman itu juga ini dilakukan buat jalur perekonomian. Mereka juga perlu bahan baku dari wilayah Karawang, termasuk wilayah Cibeet dan Pangkalan. Itu melalui jalur Sungai Citarum. Keseluruhan percandian ini ada 36 lokasi besar atau kecil. Baru saja dibuka 4 lokasi, mungkin kita belum seperempatnya. Pemugaran diawali 1996. Hasilnya baru 4 lokasi diantaranya. Pertama Candi Jiwa, kemudian Belandongan, ketiga Candi Serut, keempat Pendopo Sumur. Kalau sumur ini pada awalnya kobakan.
bukan seperti bentuk sumur ya, kobakan gitu, kobakan, tapi agak dalam. Nah ini kemudian dibetulkan, dibatu seperti itu, kemudian ini batu tambahan, kalau itu bata asli. Sungai Citarum yang begitu banyak manfaatnya ini selalu disalahkan orang, misalnya sebagai penyebab banjir di Dayakolot gitu ya. Lalu penduduk yang bermukim di sana harusnya sadar betul bahwa mereka tinggal di daerah banjir. Sekarang ada berbagai program untuk menangani banjir itu yang menurut saya tidak akan mencapai hasil yang maksimum sesuai yang diinginkan. Sudah berapa meander di Sodet, Dayakolot masih tetap banjir. Anak Sungai Citarum itu Cikapundung yang membelah Kota Bandung. Di Kota Bandung, semua pinggir sempadan Sungai Cikapundung itu ditembok, dibenteng. Jadi para pengelola sungai tidak menghargai fungsi sungai secara ekologis, tapi menganggap sungai hanya sekedar penyalur air, menggelontorkan air, tidak ubahnya seperti paralon. Dengan cara ini, bila semua sungai yang masuk Kota Bandung, Kota Cimahi, Kabupaten Bandung lainnya ditembok, semuanya tidak ada kesempatan bagi air untuk meresap, tidak ada kesempatan bagi binatang untuk hidup di sempadan sungainya, maka Dayakolot selamanya akan tergenang banjir. Karena tiba-tiba air pindah. Sekian juta kubik air dari Kota Bandung dalam tempo 15 menit pindah ke Balai Endah. Begitupun dari Sumedang melalui Cikeruh dalam tempo sekian menit akan sampai di Balai Endah Dayakolot. Harimun baheula gitu, baheula keur Citarum herang asup teu ka imah mun banjir. Boro-boro asup, dek asup kumaha, malah banjir ge di arep-arep tadi campur di Bandung teh. Oh, aya banjir can ieu buru-buru geura siap-siap keur ngalalau. Baheula ri. Nya, baheula di arep-arep banjir. Da banjir oge baheula mah sabulan sakali ge henteu. Baheula mah asal poek di Bandung jadi penghasilan, jadi kauntungan. Keur warga masyarakat anu dareukeut nu dewe oge. Itu persiapan upal keur haldo kita persiapan nyeun para bot. Nyadiakeun ajakan keur ngalalau. Nyadiakeun lambit keur ngalalau baheula. Tah, upami dongkap cai ageng. Hujan caak. Laut teh deui ka nyisit kita di jalan di sisi cai teh. Kan Citarum oge henteu carak kieu ye. Kapuna kan kieu nya. Kieu rata margina cara sungku. Sareng tanaman-tanaman bangsa pohon-pohon awi, buah kayu kan ngajajar. Jantan teh biasa lo mencor ka ituna. Hante batas pengedukan teh kudu aya batas penghijauan. Jadi batas penghijauan keur penyerapan, ngarah iuh ngarah bisa di kembali semula batas anu dibabad khusus gitu. Jadi batas penghijauan dayana kumaha 5 tahun sekali. Setiap diperbaiki Citarum pasti tetangkalan dibabad. Urutna cul. Kuduna mah tong dibabad. Kuduna begitu terus dikeruk teh ngayakeun deui penghijauan ka masyarakat teh bikeun kaungal RT na masing-masing tah pangmelakeun ieu tangkal kai meureun hasilna mah keur urang-urang keneh jeung keur pamarentah. Banyak ketika ku abdi sabaraha kali ngeruk eta di Bojokasih. Da percuma saukur ngeruk digunukeun datang cai asup di kahanap ka Citarum deui atuh teu ari-ari kitu mah. Taktik politik atau matak jadi keuntungan ke mana anak-anak dah. Ai kudu nguntungkeun urang ngarugi manehna mah jauh eueuh. Ana model pemborong kudu rugi mah eueuh. Proyek teh ya kabur banjir deui bangga deui. Nya biasa bae tos banjir beak kontrak duit beak mun beko kudu disewa cicing oge meureun. Dan boga bageud da duit beak meureun. Kalian ya meureun. Antep aja meureun ah. Segala penyakit teh aya di dinya cocok walaupun ayeuna tos surutnya kandun marsihan we lumpur di tengah bumi teras dibersihan di walanyuran kumaha supados da bau mangar di bumi mah
anger bau hanyir malihanan. Nempel we. Iya ngandung penyakit boh batuk teh boh gatal teh boh nawana. Saya mulai tinggal di Desa Citerep, Kecamatan Dayakolot tahun 2009. Ketika itu saya menjadi relawan banjir. Nah, ketika tahun 2009 itu saya bisa merasakan bagaimana limbah industri ini itu mulai terasa ketika air dari banjir itu surut. Akhirnya dari mulai berbau, berwarna juga, dan akhirnya mengakibatkan gatal-gatal yang memang cukup berkepanjangan. Dan salah satu contohnya di tangan itu, ini bekasnya putih-putih ini dulu seperti bintik-bintik, seperti cacar ya. Disuntik 2 kali kering dan hasilnya seperti ini. Ini memang sudah dapat dikatakan sembuh, cuma bekasnya tidak bisa hilang. Nah, kalau di kaki itu dari tahun 2009 sekarang 2012, hampir 3 tahunan. Tadinya kecil, ini terus merembet akhirnya menjadi banyak seperti ini. Ya sampai hari ini tidak bisa memakai celana panjang. Kalau pakai celana panjang rasanya tersiksa. Pokoknya kalau hujan begitu air di jalan mulai menggenang, langsung dari parit-parit itu keluar air yang berwarna juga berbau. Kayana pertama dongkap teh kieu kayana. Ngandung cai nanti jadi semu hidung. Anu nya contoh kieu lah. Tangkep mah begitu jam 10 dongkap nyata cai gunung teh jam 10 di jam 5 sampai jam 8 lah. Masih kene ku cai limbah. Sekitar karena 4 jaman lah ya. 4 jam. Ateulna teh ateul panas gitu, janten sanes ateul renyem. Kitu eta mah ateulna teh kumaha lah urang pamantos ngaraoskeun ka banjur ku air keras panas gitu. Langsung dah nyatanan. Tenan. Ya, ieu masih kana ieu. Masih kana tuh, masih sing jaran oh kana aya kana. Panas ieu teh. Tadi Lalu ada keinginan-keinginan untuk menghancurkan Curug Jompong ini, batuan di Curug Jompong ini. Ini batuannya tuh andesit, dasit yang sangat keras, umurnya 4 juta tahun yang lalu. Ada keinginan untuk dihancurkan. Jadi tinggal mendinamit, ini hancur, akan diturunkan sedalam 6 meter. Dan itu bahayanya, satu, walaupun ini diturunkan 6 meter, banjir di Dayakolot akan tetap ada. Tapi semua lumpur yang ada dari sini sampai Dayakolot dan dari Dayakolot ke hulu-hulunya, ke anak-anak sungainya itu akan hanyut masuk ke Saguling. Sehingga umur waduk Saguling itu akan semakin pendek. Ini sebetulnya bisa menjadi penahan erosi ke hulu. Jadi ini penyeimbang baik ke hulu ataupun ke hilir. Jadi sejak tahun 2000 saya selalu menengok ke Curug Jompong. Pada awalnya bukan untuk airnya, pada awalnya ya. Jadi saya melihat tempat bobolnya Danau Bandung Purba. Tapi ketika datang ke sini kan kita tidak bisa menghindar dari kenyataan bahwa Citarum ini begitu kotor. Nah dari sanalah mulai timbul bahwa kita harus secara bersama-sama menyelamatkan Citarum ini, dimulai dari sini. Terakhir saya datang ke sini sekitar 2 minggu yang lalu, keadaannya ya
semakin parah. Kita duduk di sini, betapa kuatnya aroma belerang di sini. Bisa kita buktikan lah dari sepanjang Majalaya, pabrik secara sengaja menggelontorkan limbahnya ke Citarum. Tidak terbayangkan oleh kita bahwa warga Jakarta yang katanya untuk kebutuhan air bakunya disuplai sekitar 80% dari Citarum. Kondisi di hulu dan tengah aja udah sedemikian parah. Kita tidak terbayangkan bagaimana warga Jakarta memakainya. Kami dari Greenpeace Indonesia melakukan pengumpulan fakta. Kami mengambil sekitar 10 titik di Citarum dari hulu ke hilir. Ada beberapa yang merupakan badan sungai. Ada pula di pembuangan IPAL. Jadi setelah pembuangan IPAL kami sampel. Ada juga seperti yang kita lihat di belakang ini, seringkali orang menyebutnya pipa siluman. Jadi di Citarum ini terkenal banyak pipa-pipa yang tiba-tiba muncul di daerah persawahan atau daerah lahan kosong. Kita nggak bisa hanya mengandalkan IPAL, banyak kebobolan di IPAL. Ada zat-zat kimia yang kita sebut dengan persisten. Dia tidak bisa hilang di IPAL. Dia akan mengalir di lingkungan dan dia akan terus terakumulasi di alam. Jadi jangan hanya mengandalkan end of pipe system, tapi juga ketika di awal produksi desainlah produk yang memungkinkan racun itu tidak digunakan. Jika tidak ada di awal produksi, maka dia tidak akan keluar di akhir produksi. Bisa dilihat dari airnya yang berwarna ungu hari ini. Kemudian volumenya yang begitu deras, berbuih dan hangat. Ya, inilah yang kami ingin hentikan. Untuk penelitian yang 10 titik Citarum ini, kami bekerja sama dengan Universitas Padjadjaran dan juga dengan Universitas Indonesia. Kami menerima sampel dari Greenpeace, beberapa buah sampel dari air sungai, kemudian kita lakukan analisis laboratorium dengan parameter-parameter untuk beberapa senyawa organik, diantaranya alkyl fenol, talat, kemudian brominated senyawa compound, kemudian juga senyawa-senyawa yang terfluorinasi. Alkyl fenol dan petalat itu sebenarnya bukan dari bahan alam, jadi itu hasil sintetik atau hasil buatan manusia. Memang sengaja dibuat, itu tadinya digunakan untuk keperluan tertentu. Contohnya kalau misalnya petalat itu untuk membuat plastik lebih elastis, lebih transparan, lebih tahan lama. Alkyl fenol juga demikian, dia lebih tahan panas, lebih kuat. Kadang digunakan untuk pelapis atau mungkin juga untuk pelicin semacam oli dan lain-lain sebagainya. Dari analisis lab kemarin yang kita lakukan, itu ada beberapa hal yang kita temukan. Tentu saja yang pertama itu bahan organik yang tinggi. Jadi dari indikasi nilai COD dan BOD serta surfaktan itu menunjukkan bahwa buangan limbah industri ini sangat tinggi. Yang sangat mengejutkan itu adalah pH.
atau keasaman air ini ekstrim rendah. Jadi sangat asam. Jadi kita mengukur kemarin 3, sekian gitu ya. Itu sangat rendah, sangat asam dan ini sangat berbahaya. Ada lagi temuan yang lain adalah beberapa logam berat. Itu juga kita temukan di sana dalam konsentrasi yang tinggi. Ada krom heksavalen, kemudian ada Hg, kemudian ada beberapa unsur logam lain yang toksik juga yang kita temukan. Kita mengukur beberapa jenis logam. Nah, yang saya sangat concern adalah Cr6+ dan Hg itu dalam konsentrasi yang tinggi. Prinsipnya kalau unsur logam itu ketika kita buang ke lingkungan itu tidak bisa didegradasi, ya, dan akibatnya ini akan terakumulasi di dalam organisme melalui rantai-rantai makanan gitu kan. Nah, kalau si organisme ini dikonsumsi oleh manusia, sebutlah ikan begitu ya, atau mungkin siput-siputan ya yang ada di sekitar sungai dan saguling misalkan. Kalau ini dikonsumsi manusia dalam jangka waktu yang lama, ini sangat berbahaya karena ini memiliki dampak kronis gitu yang nanti bisa bersifat karsinogenik, bersifat merusak saraf dan sebagainya, sehingga menimbulkan kematian setelah waktu yang lama tentu saja gitu, karena memang ini akumulasinya sedikit demi sedikit gitu kan. Itu yang pertama untuk logam berat ya. Nah, kemudian untuk tadi kondisi pH yang sangat rendah, ini juga sangat berbahaya. Jadi pH yang rendah di dalam air itu akan meningkatkan kelarutan logam berat. Ketika logam berat lebih terlarut, konsentrasinya lebih banyak, ini akan lebih mudah terserap oleh organisme dan ini proses akumulasinya juga lebih besar sebenarnya. Ini yang sangat berbahaya. Itu asam. Yang kedua, asam itu sendiri memang toksik. Jadi organisme air itu butuh pH yang normal antara 6 sampai 9. Jadi kalau di atas 9 atau di bawah 6 itu sangat berbahaya. Apalagi ini 3, ini sangat tidak lazim. Dan ada kerugian-kerugian yang lain, misalkan ketika asam itu rendah, air itu rendah pH-nya atau asam, itu biasanya korosivitas itu tinggi, terutama untuk instalasi logam. Kita tahu Citarum itu punya 3 PLTA, salah satunya Saguling, kemudian Cirata, dan Jatiluhur. Mereka menghadapi persoalan-persoalan korosi turbin dan bangunan dari logam, bangunan prasarana-prasarana, diakibatkan karena keasaman air itu sangat rendah. Air yang benar-benar jernih itu belum tentu sehat, gitu. Harus tetap kita uji di laboratorium, karena ada bahan-bahan kimia yang begitu terlarut di sana nggak memberikan efek apa-apa secara fisik di air itu. Nah, senyawa organik ini dampaknya bagi tubuh manusia itu lebih berbahaya karena tubuh manusia juga terdiri dari senyawa organik. Jadi bahan-bahan kimia yang polutan ini tadi lebih mudah berikatan kalau masuk dalam tubuh kita dengan sistem yang ada dalam tubuh kita, jadi bisa dengan hormon, dengan enzim atau sistem saraf. Nah, akibatnya karena lebih mudah berikatan, dia akan merusak atau memberikan daya racun yang lebih berbahaya. Nah, dari dampak bahan-bahan kimia ini yang terutama yang kalau kita amati mungkin semakin banyaknya orang yang terkena kanker. Kemudian juga ada beberapa senyawa yang menyebabkan ke bayi cacat. Kalau kita runut lebih rinci sebenarnya mungkin ya dari bahan-bahan kimia itu tadi. Dan lebih fatal lagi kalau air ini digunakan sebagai sumber kehidupan, terutama sumber air minum, itu sangat berbahaya. Dari hasil pengukuran kita kemarin, Citarum itu secara umum menghadapi banyak persoalan tadi. Jadi secara umum logam berat itu sudah kita temukan di mana-mana. Saya bisa mengatakan bahwa industri yang paling besar berkontribusi terhadap pencemaran logam adalah industri tekstil. Karena dari data surveinya BPLHD tahun 2007 untuk daerah Bandung, cekungan Bandung, itu industri yang paling dominan adalah industri tekstil. Jadi ada 359 industri, itu mayoritas industri tekstil. Dan kita tahu tekstil banyak menggunakan logam berat untuk hampir semua prosesnya, terutama untuk proses pewarnaan atau dyeing dan printing. Gitu. Limbahnya dibuang, logam-logam beratnya akan terbuang ke lingkungan. Gitu. Saya membuat sebuah tempat yang namanya tempat berproses kreasi di sini. Ini tuh ruang
ruang publik. Jadi di Desa Batu Rengat, lokasinya juga di depan pabrik Koh Oong, di belakangnya ada sungai. Tujuannya apa? Supaya para seniman yang bekerja di sini, budayawan yang residensi tinggal di sini tuh bisa langsung melihat perubahan modernisasi, perubahan kota kita melalui apa yang terjadi di sini. Jadi baiknya para seniman, budayawan, dan para intelektual tuh tinggal di daerah-daerah yang justru harus memberikan contoh di daerah-daerah bencana alam seperti alam di daerah Cigonewah, Cigebar, Ciosa, daerah Curug Jompong, daerah Karsitatah. Bangunan ini dibangun ditukar dengan lukisan. Ini saya melukis, terus saya tukar dengan kusen, dengan batu. Saya banyak melukis di sini, dan lukisan-lukisan ini mau saya pamerkan. Di sini juga tempat bermain anak-anak, tempat latihan silat, tempat warga rapat, dan sebagainya. Wah, ini bagus sekali. Keren. Ini dengan lumpur nih melukisnya. Lumpur langsung di Citarum. Langsung seniman-seniman pergi ke Citarum, terus mereka melukis di sana. Kerjasama sama teman-teman Greenpeace. Ini pernah dipamerkan di Singapura. Itu juga. Ada 99 semua. Ya, ininya dari sumber-sumber mata air. Jadi melukisnya dengan air itu ditenggelamkan. Nanti seminggu kemudian diambil jadi gitu. Dari Asmaul Husna. Nah, ya teh susukan. Ya susukan teh nggak genclang. Ini Sungai Cikondang, kondang pisan. Di Cigonewah terkenal. Susukan dia teh lega baheula nama. Ieu teh Cikondang teh mengaliri Cigonewah. Cigonewah sungai ieu teh ujungna teh berasna ka Citarum. Jadi lamun pabrik-pabrik miceun runtah langsung limbahna ka Cikondang, Cigonewah ieu teh efekna teh luar biasa. Penghancuranna ka Citarum ka ditutup. Kabawa ka kabeh. Runtah lamun usum banjir teh. Usum banjir ti utara, wah segala kabawa kabeh itu. Jadi mangpang mengpeng ke pabrik mah lamun usum hujan teh segala dipicen ka dia. Karunya cek saya mah. Maka dari itu saya berada di tepi sungai ini. Saya punya imajinasi suatu saat sungai ini akan bersih kembali, insya Allah. Karena ini tempat runtah ge bisa tumbuh lagi pohon. Bisa orang-orang hidup di sini. Kalau orang bebarengan kekeh rek menergen ieu sungai pasti lamun terus disuarakan, terus diupayakan pasti ya bersih deui. Insya Allah. Saya mau bikin ini kincir air. Nih, kincir air saya akan simpan di situ, tarik supaya cairna ka dieu ye. Irek jeung balong di dieu supaya balong teh engke transparan. Dimulai nu kotor pisan, bersih. Bisa pakai wudhu gitu tuh. Bisa barudak teh ngarojai di dieu. Terus si tatangkalana ulah dituaran dia tetep ya aya, tapi aya balong gitu tuh. Wah. Asik lah. Ini. Ya sebetulnya kita harus banyak upaya bersama-sama. Nah itu satu. Terus yang berikutnya bagaimana supaya publik itu memahami bahwa kita punya energi yang luar biasa. Nah, misalkan sungai. Kalau sungai yang di Cigonewah, yang di halaman kita harus memberikan contoh. Contoh bagaimana caranya membuat si air ini jadi bersih kembali.
sehingga si pabrik yang pabrik, pemerintah daerah dan warga juga terinspirasi untuk menjaga air. Nah, kalau konteksnya lebih luas, misalkan di Citarum, saya dan teman-teman merencanakan merespon itu dengan karya performance art dan instalasi. Kalau ini pabrik, itu pabrik-pabrik besar itu, jadi pabrik-pabrik besar ini diresponnya dengan media yang transparan dari sini nih. Jadi saya melukisnya dari sini, melukis dari sini, terus ini dibentangkan. Nah, dengan kain yang transparan ini, misalnya plastik atau mika, akrilik, sehingga kita nanti melukis dari sini, melukis ini dari sini. Gitu. Nah, posisi ini dimanualkan, didekatkan ke sini. Posisi pabrik ini sebagai objek dijadikan dekat dengan kita, sehingga industri itu sebetulnya bagian dari kita, bukan sesuatu yang jauh. Nah, itu dimanualkan, didekatkan gitu, dihidupkan di sini, gitu. Nah, di sini didoakan melalui medium ini, melalui medium kontemporer ini. Nah, ini ritual. Saya suka sekali berada di sini. Seni yang langsung berada di tengah-tengah alam dan bencana yang terjadi akibat kesewenang-wenangan dari pihak kapital yang berbentuk pabrik-pabrik multinasional yang ada di sepanjang Sungai Citarum ini. Karena air yang datang dari Gunung Wayang, energi kehidupan, aset dari negeri ini, maka air sebagai metafor, sebagai real fakta dari realitas yang menyangga budaya bangsa kita. Terjadi genosida di sini secara sistemik terhadap tidak hanya alam air saja, tapi juga kearifan lokal, seni-seni tradisi, tata perilaku hidup yang hilang dan berganti dengan sikap merusak seperti yang dicontohkan oleh pabrik-pabrik yang ada di sini. Jadi melalui karya seni ini saya rekomendasikan bahwa jika pabrik-pabrik ini membuang limbahnya langsung ke sungai yang indah ini, Sungai Citarum, ini harus dihentikan.
Gede bener sih. Baik, kembali. Kira-kira 3 kilo ini. Bagaimana, Strike? Oke.